اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 13-гӀа дарс ю. ДӀаяханчу дарсангахьа тема даран шарташ дийцира вай, тахана Дала мукъалахь тема даран фардаш дуьйцур ду вай. فصل, дакъа ду, في فرائض التيمم, тема даран фардаш дуьйцуш. فروض التيمم, тема даран фардаш, خمسة, пхиъ ду. الأول, хьалхарниг, نقل التراب, латта схьаэцар ду. الثاني, шолгӀаниг, النية, ният дар ду. الثالث, кхозлагӀниг, مسح الوجه, тӀаккха юьхь тӀе масхь дар ду. الرابع, доьалгӀаниг, مسح اليدين, шин куьйга масхь дар ду, إلى المرفقين, шин голаца цхьаьна. الخامس, пхоьалгӀаниг, الترتيب, рогӀ ларъяр ду, بين المسحتين, тӀаккха айхьа деш долу шин масхьан юкъахь. Юьххьанний, тӀаккха шин пхьарсан деш долу масхьан юкъахь, оьрсийн маттахь аьлча, порядок ларъяр ду. ТӀаккха вай цхьа ешниг тӀаккха кӀеззиг кхета хьовсур ду вай. Хьан жайна яздина волуш шайхо боху, Дала къинхетам бойла цунах. Тема даран фардаш пхиъ ду боху. Царах хьалхарниг نقل التراب, латта схьаэцар ду боху. Кхузахь лууш дерг хӀун ду аьлча, и латта айхьа схьаэцна хилар ду, тӀаккха и латта схьаэцна меженаш тӀедара ду-кх. ТӀаккха хьалха масал далийра вай, масалан, цхьа мохо чан яьккхича, и чан хьуна тӀетоьхна, масалан, ахьа дӀасахьакхихь юьхь тӀехь, пхьаьрш тӀехь чан дӀасахьакхихь, цо хьуна кхачам бийр бац боху. ХӀунда аьлча латта схьаэцна хилар ду айхьа, тӀетоьхна хилар дац. ТӀаккха шозлагӀа долуш долу фард ният дар ду. Ният муха дийр ду аьлча, ламаз дан хьанал хилийта аьлла ният дийр ду-кх, я ламаз карахь хиларе хьашт долуш долу муьлхха хӀума а хьанал хилийта аьлла ният дийр ду. ТӀаккха кху хьокъехь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, вай массарна довзуш долуш: «إنما الأعمال بالنيات», баккъал Ӏамал шен нияташка хьаьжжина ю аьлла. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна? Муьлхха Ӏибадат деш валахь, цхьа Ӏамал хьо еш валахь, ният хила дезаш хилар гойту цо. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа долуш долу фард مسح الوجه, юьхь тӀе масхь дар дара, доьалгӀа долуш долу фард مسح اليدين إلى المرفقين, тӀаккха шин голаца цхьаьна чу а лоцуш, тӀаккха шин пхьарсан масхь дар дара. ТӀаккха хӀара доьалгӀа долуш долу фард, кхоалгӀа долуш долу фард, доьалгӀа долуш долу фард дуй, юьххьанний шин куьйга масхь дара, тӀаккха вай муха дара аьлча, латта тӀе шозза куьйгаш тохарца дара. Кху хьокъехь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «في التيمم ضربتين», тема дарехь шозза куьйгаш тохар ду боху. «ضربة للوجه», дуьххьара тоьхна куьйгаш уьш юьхь тӀе хьокхур ду, «وضربة لليدين», тӀаккха шозлагӀа тоьхна долуш куьйгаш уьш пхьаьрш тӀе хьокхур ду, куьйгаш тӀе хьокхур ду. «إلى المرفقين», ши гола чу а лоцуш. Кхузахь долуш долу «إلى» بمعنى «مع» маьӀна ду, тӀаккха «إلى المرفقين» аларца голаш цхьаьна чу а лоцуш аьлла маьӀна долу кхунна. ТӀаккха куьйгий голашийн юкъахь долуш, юкъахь берг берриге пхьарс бу, тӀаккха пхьарс берриге чу а лоцуш масхь дийр ду-кх ахь. ТӀаккха пхоьалгӀа болуш бехкам хӀун бу аьлча, الترتيب, рогӀ ларъяр ду, بين المسحتين, айхьа деш долу шин масхьан юкъахь. РогӀ ларъяр муха ду аьлча, хьалха дан дезаш долу масхь хьалха дар ду, тӀаккха тӀаьхьа дан дезаш долу масхь тӀаьхьа дар ду, цӀе шиъ хийца ца хуьйцуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху муаллифо, فصل, дакъа ду, في مبطلات التيمم, тема дохош долу хӀуманаш дуьйцуш. مبطلات التيمم, тема дохош долу хӀуманаш, ثلاثة, кхоъ ду боху. ТӀаккха царах хьалхарниг, ما أبطل الوضوء, ламаз карадоккхуш долу муьлхха бахьана тӀедарца тема а дохуш ду боху. ШолгӀаниг, والردة, дин чуьра араваларца тема дохуш ду. وتوهم الماء إن تيمم لفقده. Хьо хи ца хиларна хьо тема дина валахь, юха хи хилар билгалдели хьуна, тӀаккха хьан тема а дохуш ду боху. ТӀаккха вайца ешниг кӀеззиг кхета хьовсур ду вай. Муаллифо дуьххьара бехкам, дуьххьара тема дохош дерг хӀун дара аьлча, ما أبطل الوضوء, ламаз карадоккхуш долу муьлхха бахьано тема дохадо бахара цо. Масалан, вай элира-кх дӀадаханчу дарсашкахь, муьлхха шина юкъехула цхьамма араяьлча а ламаз карадер ду, я зудчо охьатоьхча а ламаз карадер ду бохуш, иштта дагардира-кх уьш кхидӀа а. И санна долуш долу муьлхха хӀумано ламаз, тема а дохадо боху, тема а карадоккхур ду ламаз кара ма-даллара. Цул тӀаьхьа والردة, дин чуьра аравалар дара, тӀаккха, масалан, тема дина волуш, хьо дин чуьра араваьллехь, хьан тема духур ду, хьо юха дине вагӀахь, керла тема дан дезар ду, Дала лардойла вай цунах. Цул тӀаьхьа болуш волу, кхоалгӀа долуш долу тема духуш долу хӀума, وتوهم الماء إن تيمم لفقده, элира-кх вай. Хьо хи ца хиларна тема деш валахь аьлла. ТӀаккха вай тема дар баш-баш хуьлуш дара, хи ца хиларна тема дора вай, тӀаккха цхьа цамгар хиларна тема дора вай, я цхьа шийланна тема деш дара вай. ТӀаккха кхузахь хӀун боху цо, хьо хи ца хиларна тема дина валахь, юха хи хилар хьуна билгалделлехь, тӀаккха хьан тема духуш ду боху. ТӀаккха кху тӀехь дарс дерзадо вай, والحمد لله رب العالمين.